Azul fell-awen. Abrid-agi, ansi d-nuɣ tira? Iba, nuɣ-itent-id seg yiwen n wedlis, d uṭṭun, seg uṭṭunen n le fameux fichier de documentation berbère. Dɣa rǧawen-d neɣer la page de garde-agi-ines. Les Fourberies d'Inisi, fable composée dans le style traditionnel par une collaboratrice de Waɣzen. Fichier de documentation berbère numéro 107, Fort National, 1970. Bon, s teqbaylit ad d-yeɣli, bon, les fourberies, tixidas, tixurdas, tiddas, tuqqad, neɣ tigad, tout court, tigad inisi. Cukan nekkni nsemma-yas tamacahut inisi. Timɛayin tessenker akken tent-id-ttawin at zik yiwet n tdeqdact si Waɣzen. Adlis-agi ihi niqal taɣit yebḍa ɣef xemsa yeḥricen, à savoir aḥric amenzu, takermust, sin ɣer-s ajeǧǧiḍ, deg uqabuc n taddart, iṭij neɣ tiziri, aḥric aneggaru, lḥiǧbuc n dinisi. Alors, d acu d lmérite i nesɛa nekkni, ma yella kra lmérite nesɛa deg udlis-agi? Alors, adlis-agi-nneɣ, à l'origine, yella d tasrit, d la prose, d aḍris aḥerfi, yeɛni. Nekkni, on l'a adapté d tamedyazt, d asmedyez i t-nesmedyez, hada. Nessaram ur nessenɣes ara di lqima-s, d timerna i s-d-nerna, u nessaram aladɣa ad awen-iɛǧeb. Alors, tzemrem ad terjum aḥric-agi amezwaru, takermust, gar-aɣ d kra n wussan. Aql-aɣ la t-id-nettheggi. Xaṭer mi nekkni nebḍa akken yebḍa ɣef xemsa yeḥricen dɣa deg udlis-nni aneṣli, i t-nebḍa nekkni, mi t-nessekles, nebḍa-t ɣef xemsa, donc ad d-ffɣent xemsa tvidyutin, yal aḥric s tvidyut iman-is. Akka, alors, tanemmirt-nwen ihi, ṣaḥitu, ar tufat, ma yebɣa Rebbi.